Watch your soul while you pray. Hey. Watch your soul, man, a tremble. Watch your soul while you pray. Babyhead, babyhead, yeah? Babyhead, what's wrong with you? You want a little more in your monitor? Yeah? There's nothing fucking wrong with your monitor. I'm the sound man, I control the room. You're a small man, I don't know what you do. I sit watching you while you jig about yelping, whinging about how you think I'm not helping. Well, maybe stay out of the public eye until you start turning up on time, and don't cut your mic. Hibbity hop, it's not true music. The crowd doesn't care cause it's like you, clueless. I could be home sitting listening to Sabbath with a steak pie made by my wife Alice, drinking real ale from a real tankard that I take to my Civil War reenactments. Instead I'm here watching your shitty set, necking Red Bull and bumming cigarettes. Hey. Watch your soul, man, a tremble. Watch your soul while you pray. Hey. Watch your soul, man, a tremble. Watch your soul while you pray. Hey. Watch your soul, man, a tremble. Watch your soul while you pray. Hey. Watch your soul, man, a tremble. Watch your soul while you pray. Watch your soul while you pray. Hey. Watch your soul, man, a tremble. Watch your soul while you pray. Hey. Watch your soul, man, a tremble. Watch your soul while you pray. Hey. Watch your soul, man, a tremble. Watch your soul while you pray. So that was Babyhead versus Dr. Syntax. That track was called Soundman. Make sure you check out some more stuff from Babyhead and also, of course, some more stuff from Dr. Syntax. And if you get a chance and you're in the southwest of the UK this weekend, then come on down and check out Babyhead live, because I will be supporting them at Moles, as I said. And you can find a link to the Facebook event in the episode description, along with a full track list for today's show. Next up, I've got a little bit of music from Germany. This is Ganjaman featuring Jar Children. The track is called Schrei, a Raus. Und ich sag, das ist eine ganz besondere Version, eine Kombination für die ganze Nation. Schreit's raus und sagt allen Menschen, denn wir haben eine Herkunft, ein Ziel, ein Blut, eine Liebe. Und wir gehen als gutes Beispiel voran, denn wir wollen endlich Frieden. Deswegen schreien wir laut, scheiß raus, gute Vibes sind in der Luft, verstärkt das Echo und geht laut. Denk dran, bleib auf dem Weg und gib nie auf, denn genau wir sind, was diese Welt braucht. Scheiß raus, gute Vibes sind in der Luft, verstärkt das Echo und geht laut. Denk dran, bleib auf dem Weg und gib nie auf, denn genau wir sind, was diese Welt braucht. Denn hörst du das Echo, hörst du den Klang, hier kommt der Rhythmus, hier kommt der Gesang. Wir sind eine Familie und wir stehen stark zusammen und wir gehen als gutes Beispiel voran. Also dann, wo wir schon dabei sind, mach ich mal den Anfang. Seit über 20 Jahren nennt man mich Verband an. Meistens sing ich Mut und nochmal ganz verstanden. Und in diesem Fall kriegt ihr eine Combination. I miss them follow your heart. And everything you do, Jalo business starts. Follow your heart. Kick it tired and then you kick it up. Well, that's the highest principle that I love and respect. Love one another, what you give is what you get. Keep away from me, they do what's propaganda, them a spread. Too many gonna stray and misled. Scheiß raus, gute Vibes sind in der Luft, versteckt das Echo und geht laut. Denk dran, bleib auf dem Weg und gib nie auf, denn genau wir sind, was diese Welt braucht. Scheiß raus, gute Vibes sind in der Luft, verstärkt das Echo und geht laut. Denk dran, bleib auf dem Weg und gib nie auf, denn genau wir sind, was diese Welt braucht. Ball out, fear the you them around. Never lose your faith, pick yourself up the ground. Ball out, fear the doubt is around. Zion got a new king crown. What it's all about? One perfect love and one unity. Got the people in this cell and really need to be free for them now. One human heart and one destiny. So we live up as a global community. Wir nehmen es aus. Wir nehmen wie es kommt und machen das Beste draus. Zuversicht ist die große Stärke. Wer Gutes sieht, wird auch Gutes ernten.
vom Mineral bis zum Menschen. Und mit den nächsten Schritten überwinden wir Grenzen. Evolution bleibt nicht stehen, wir treiben sie voran. Wir haben die Kraft, wir haben den Wunsch und keiner hindert uns daran. Ich habe eine Stimme, also nutze ich mein Recht. Was immer sie auch sagen, unsere Liebe, die ist echt. Denn eher war jeder, ich sage den Selter, denn in dieser Zeit ja in der Zeit besser wird unser ein Zweiter kommt zusammen und macht doch bereit. U-N-I-T-Y, wir sind viele, doch zusammen sind wir eins. Für Liebe und Frieden stehen wir gemeinsam ein. Erst werden wir den Kopf und dann den Körper befreien. Wir wollen Würde und Freiheit für jede Existenz. Lebendige Wahrheit in Permanenz. Fürchten weder Teufel noch Pestilenz. Einheit anstatt Konkurrenz. Scheiß raus, gute Vibes sind in der Luft, versteckt das Echo und geht laut. Denk dran, bleib auf dem Weg und gib nie auf, denn genau wir sind, was diese Welt braucht. Scheiß raus, gute Vibes sind in der Luft, versteckt das Echo und geht laut. Denk dran, bleib auf dem Weg und gib nie auf, denn genau wir sind, was diese Welt braucht. We are one family, so I hope you know here. Unification brings a one, so everyone must prepare to organize and symbolize, because I know we got to share to each and everyone around the atmosphere. Shout it out and make yourself be heard, yeah. Never underestimate the youth, yeah. Shout it out, so you want further. Pick up yourself in a time of change, yeah. Herzblut fließt für die Liebe, unser Heiligtum. Feuer brennt für eine mentale Reinigung. Feuer, Brüder, Schwestern, Rebel Troop, Vereinigung. Wir werden laut und wir bleiben nicht stumm. Lasst uns zusammenhalten, gemeinsam in die Zukunft schauen. Jeder bringt einen Stein mit, aus dem wir neue Brücken bauen. Die Liebe ist der Mörtel, der alles zusammenhält. Wir bauen uns die Welt so, wie sie uns gefällt. Scheiß raus, gute Vibes sind in der Luft, versteckt das Echo und geht laut. Denk dran, bleib auf dem Weg und gib nie auf, denn genau wir sind, was diese Welt braucht. Scheiß raus, gute Vibes sind in der Luft, versteckt das Echo und geht laut. So that was Ganjaman featuring Jar Children with Schrei is Raus. I hope I'm saying that right. Probably not. My pronunciation is never very good when it comes to other languages. But that is one of my absolute favourite ways to find music, I have to say, is to go onto YouTube, type in the name of a nationality and the name of a genre, and find what you can. There's so many great artists out there making great music, so make sure you go and find some more awesome stuff to listen to, and check out some more stuff from Ganjaman and indeed Jar Children. Now, if you are in a band, if you're a solo artist, a DJ or a producer, or perhaps you run a record label, or you know a bunch of people in bands or people who make music, don't hesitate to get in touch with me and let me know about the music that you are involved with. I would love to feature some of your music on the show. If you think it would be suitable for Rhymes and Riddims, then feel free to get in touch with me on my email address. As always, it is pushingunderground@hotmail.co.uk, and you can find that email address in the episode description. Sorry, cleared my throat there. The email address is in the episode description. Next up, we've got a track from the Dub Machinist, and it's called Outernational.
was the Dub Machinist with a fantastic track called Outernational. And the Dub Machinist is from Bordeaux in France. If you want to check out some more of his stuff, make sure you head over to SoundCloud. Now, if you are an individual who has quite a broad taste in music, then I thoroughly recommend you come down to Moles on the 11th of March. That's on a Friday, because I will be DJing alongside Ross Deviant, and it's at a night called Lit, which is a monthly night at Moles, and it's a night featuring anything downright and dirty: reggae, dancehall, hip-hop, rock and roll, wave classics, 80s pop anthems, ska, Britpop, Northern Soul, and Motown. It really is an awesome mix of music, and it's a lot of fun, so I hope you guys can come down to that. That's on the 11th of March at Moles in Bath in the United Kingdom, and it starts at 10 o'clock and goes on till 4. Again, I will put a link to the event in the episode description for this episode. Next up, we've got a track from Miniman, and it's called I-Nity.